datang di Melda Toys Collection. So, jadi kali ini aku akan tempatin janji aku teman-teman, yaitu unboxing mainan kitchen set. Yeay! Jadi ini adalah mainan terbaruku teman-teman, yaitu masak-masakan. Tada! Dan di bagian belakangnya seperti ini teman-teman. Tada! Di bagian paling bawah adalah oven ya teman-teman. Oke teman-teman, kalau kalian penasaran, jangan lupa untuk klik like, comment, dan juga subscribe-nya teman-teman. So let's get started. Oke teman-teman, kita buka bersama ya. Ini dia gambarnya. Aku akan buka di sebelah sini teman-teman. Oh iya teman-teman, yang di sini pertama aku lihat, ya itu kayak ada sebuah box gitu teman-teman, box yang bentuknya lonjong seperti ini. Selanjutnya di sini ada box juga, tapi nggak ada isinya teman-teman. Dan yang terakhir di sini sepertinya ada, wow teman-teman, besar sekali. Wow, nih teman-teman, aku liatin ke kalian. Tada, ini sepertinya kompornya teman-teman. Tada, di sini bisa buat untuk seperti tas gitu teman-teman. Bagus banget ya. Ini di bagian belakangnya kosong dan di bagian depannya ada kompor teman-teman, dan juga untuk mencuci piring. Tada. So, kita fokus dulu yang ke box ini ya teman-teman. Oh ya teman-teman, ini boxnya sudah kosong. Kita lanjutin yang ini ya. Di sini ada dua tutup teman-teman yang bening. Selanjutnya di sini ada wajan dan juga panci teman-teman. Warnanya pink. Tada. Selanjutnya di sini ada plastik. Isinya adalah sebuah gelas, dua teman-teman gelasnya. Tada. Selanjutnya dua piring, dan yang terakhir di sini ada garam atau merica, dan di sini ada saus teman-teman. Teman-teman, di bagian kompor ini juga bisa dipasang baterai loh. Karena di bagian sini tempatnya. Di sini kita memakai baterai A2 ya teman-teman. Seperti ini. Agar bisa kompornya menyala teman-teman. Ini kalian bisa dengerin. Jika tekan, ada suaranya loh teman-teman. Langsung kita set aja ya. Jadi ini sudah aku set semua. Ini dia teman-teman. Tada. Dan di bagian paling bawah sini adalah sebuah oven teman-teman. Tada. Tada teman-teman. Di sini ada stikernya juga loh. Tada. Dan di sini ada gambar pizza dan juga ayam panggang. Dan di sini kayak ada tempatnya gitu teman-teman. Dan juga tutup. Selanjutnya di bagian atasnya terdapat sebuah kompor teman-teman, dan juga untuk pencuci piring. Tada.
kompornya bisa menyala loh teman-teman, dan juga ada lampunya. Tada. Oke teman-teman, jadi di tombol selanjutnya atau yang di tengah ini adalah untuk oven di bagian bawah teman-teman. Tada. Coba kita oven ikannya dulu ya teman-teman. Tada. Tada, kita oven di sini. Sudah jadi teman-teman. Tada. Lucu sekali ya ikannya. Dan di tombol yang terakhir atau di sini ini untuk menggoreng. Oh, enggak teman-teman, ternyata di bagian sini untuk merebus. Dan ini pun kebalik aku naruhnya. Tada. Di bagian kompor yang sebelah sini untuk merebus air, dan di bagian sini untuk menggoreng ikan teman-teman, atau lauk yang lain. Tada. Dan di bagian tengah untuk oven di bagian bawah. Selanjutnya di sini ada wastafel untuk mencuci piringnya teman-teman. Tada. Selanjutnya di bagian atasnya sini terdapat kayak alat-alatnya buat masak gitu, dan juga gelas. Di sini ada bumbu-bumbunya teman-teman. Ini kayak rak gitu teman-teman. Tada. Oke teman-teman, jadi ini adalah video review mainan kitchen set dari aku teman-teman. Oh iya teman-teman, kalau kalian ingin beli mainan ini, tinggal cek aja Instagramku Talda Toys Collection. Di situ banyak mainan yang lain juga yang aku jual teman-teman. So jangan lupa untuk klik like, komen, dan juga subscribe-nya teman-teman. Bye bye, thanks for watching. Hai Malda friend, apa kabar? Oh iya teman-teman, aku akan mengucapkan Selamat Natal 2018 bagi yang merayakan teman-teman, dan juga tahun baru. Oh iya teman-teman, di tahun baru 2019 ini aku akan lebih semangat lagi untuk membuat video untuk kalian. So jangan lupa subscribe, komen, dan juga like-nya ya teman-teman. Bye bye.